Ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili observa fatin masajen ne'ebé ema balun loke iha Tasitolu. Autoridade Munisípiu Dili liuhusi Departamentu Guarda Jestaun Munisípiu Dili halo observasaun ba fatin masajen ne'ebé sidadaun balun loke besik uma adat Tasitolu, aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili halo observasaun ba fatin ne'e, tanba hetan keixa husi komunidade balun ne'ebé alega fatin ne'e uza hodi pratika atividade prostituisaun. Aleinde ne'e, fatin ne'e barullu iha tempu kalan hodi halo komunidade ne'ebé hela besik labele deskansa ho di'ak. Tasitolu ne'ebá ne'e komesa ona iha informasaun katak halo atividade ne'ebé ita haree ona katak halo masajen, ya. Kumu isin. Mas ternyata rona katak kumu isin ne'e terbalik fali sai fali atividades prostituisaun. Entaun ami nu'udar autoridade munisípiu Dili atu identifika i karik loos, ami sei tun identifika no tun notifikasaun i terseiru ami foti medidas. Atividade relijioza, iha ne'ebá kapela. Ita iha ne'ebá, atu ami intelijen. Joven sira bainhira iha ne'ebá movimentu haree katak buat sira-ne'e la di'ak. Bele hatudu ezemplu la di'ak ba iha futuru. Depois besik mós altár. Besik altár. Ida-ne'e hatudu katak ne'e kontra ona, ita nu'udar ema sidadaun katólika, ita respeita ba kualkér atividade maibé, labele atividade ne'ebé kontra espíritu relijiozu nian. Manuela Soares ne'ebé hela besik fatin ne'e lamenta tebes ho komunidade balun ne'ebé loke atividade seluk iha fatin ne'e, tanba Tasitolu sai ona fatin sagradu ba povu Timor-Leste. Viziñu sente la satisfás ho buat ne'ebé mak sira mai hala'o iha ne'e ne'e. Barullu to'o rai loron ami toba la di'ak. Kadang ami falta servisu tanba ami kalan la toba ba ne'e matan dukur. Atu halo servisu ruma, servisu fatin la di'ak ida. Tanba sira barullu to'o loron. Kadang sira hatene, sira halo finje la hatene, karik mak ita labele hatene. Tanba sira mai ne'e, ami ko'alia mós sira dehan, oh, ne'e be, sira Xina sira bele loke, tanba sá ami labele loke. Ha'u dehan Xina sira loke ne'e, loke fatin ne'ebé metin, moru metin, ema la barullu ba ema hatene, ema la nota de'it. Ida-ne'e ema eskola oan de'it mós besik, labarik ki'ikoan sira bá hela sorin ne'e. Loke nia buat aat ida hanesan ne'e, orsida ó sente ba la di'ak mak bá rasta labarik ki'ik ne'e ema atu halo saida ba ó karik. Atividades hanesan saida karik. Ha'u la hatene, mas ha'u hatene hanesan sira tabun hanesan iha ne'ebá tau feto la normál, sira mai ne'ebá, mane sira mai. Ema halo saida mós ha'u la hatene, ema pasa vida ka, jaga. Mai ba salon ne'e. Iha ne'e buat seluk ha'u la hatene. Iha ne'e kan, ohin sira bele haree, ekipa sira bele haree iha ne'ebá kan, iha ne'ebá kan salon masajen loos ka lae. Ne'ebé kuandu dehan atividade seluk ne'ebé mak hanesan ne'e xefe ko'alia, ba ha'u la hatene tanba iha ne'e kan ha'u hatene mak dehan iha ne'e masajen. Ne'ebé hanesan atu buat seluk ne'e kan ita la ko'alia, ita la to'o ne'ebá. Só ha'u hatene mak iha ne'e masajen. Iha observasaun ne'e, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili foti ema ne'ebé loke fatin masajen ne'e nia kartaun eleitorál hodi aprezenta ba superiór autoridade Munisípiu Dili atu foti desizaun. Abraão Amaral, GMN.